sigur hérna á móti Haukum og núna það ljóst að það 7. sæti í deildinni mæti Þór Þorlákshöfn í úrslutakeppninni hvað hefur að segja núna eftir allt sem þetta allt Já, bara frábær leikur hér í kvöld og Sæber gera virkilega góða hluti með þetta haukali, bara virkilega vel mannaðir og hérna og við áttum bara í bullandi vandræðum með fullt af hlutum hjá þeim sem við þurfum klárlega að reyna að laga fyrir næsta leik Það gott þessi úrslutakeppni, eða þessi deildakeppni búið núna og þau upp á staði, lentum við í 7. sæti mætum nöfnum okkar sem við unnum í síðasta leik og hérna, ég bara býst við hörku bara eins og allir leikinn í úrslutakeppni verða Allt meira að þessum leikinn í kvöld, hérna þið voruð, náðuð oft mjög góðir í forystu í leiknum en þeir koma alltaf aftur tilbaka svona, komist aðeins inn í leikinn, hvernig stendur á því? Já, eins og ég segi, þeir eru bara með rosalega gott líf, okkur gekk rosalega illa að stoppa Bertóni svona löngum köflum í leiknum hann leiddi það bara svolítið áfram og þú veist að meðan hann var ekki að skora þá var hann að finna liðsfélaga sína að láta boltan ganga rosalega vel og hérna eins og ég segi, bara allt gútt og sáta frábæra haukalið, þetta örugglega ég ekki eitt af bestu liðin sem hefur einhvern tíma fallið á þessari deild Bæði lið í svolítið millum vandræðum Var það mynd leiksin? Það var mikil svona barátta og... Já, það var bara skemmtilegur leikur og hérna dómarinn tók bara föstum tökum og það var bara gott líka. Július var þetta frábær leiknum og hann er bara út af með 5 millur. En hann setur 15 stigir á töfluna á fáum mínútum og stjórnar spilinu rosalega vel þegar út af Dítrik var líka villum andra. Svo kláraði Dítrik þetta vel fyrir okkur hinn í lokinn og það stóra körfu frá Sörðan og Gí í lokinn. Við vorum í smá vandræðum með svæðisvörnina þeirra. Og það eru aftur vorum að slíta frá okkur, það faraðir í svæði sem við svona leysum ekkert sérstaklega við. Já, það var fyrsti leikur Júla að það ekki núna á heimavelli eftir meðslinn. Hann kom mjög flottur inn í leik þrátt fyrir að hafa á endanum, það ekki endaði með 5 villur. Já, bara Júli bara alveg stórkostlegur og þetta bara frábært að fá hann hérna inn í rótringuna og annan góða mann á boltan og góða skýttu og alltaf ógna á hennu, mikill körfbolta haus. Og hvernig líst þér svo á framhaldi, á móti nöfnunum í Þorlákshöfn? Já, við förum bara í alla leiki til að vinna á og hérna, það það sem við ætlum að gera í dag. Ég meina, þeir voru í öðru sæti, við vorum í 7. sæti og þeir eru klárlega favorite. Gott að Dítri sé ekki banni hjá okkur í fyrsta leik og hérna, við verum bara að býta í það súra að mæta á hans og gera okkur allra besta til að vinna leikinn. Takk fyrir. Takk fyrir.